Kalau kita misalnya dimasukakan ke penjara misalnya, lalu sempit penjara tu, antara kita lawan arah Ka'bah itu diandaki urang salib atau patung. Ketika kita sembahyang, mau kada mau kita mahadap arah situ. Nah, diandaki oleh bubuhan nang sipir penjara, misalnya patung, salib atau apa. Tapi ketika kita sujud, karena memang di situ arahnya Ka'bah, dan kita niatnya sujud kepada Allah, kita kada murtad dan mesti kita ke sana. Tapi kalau urang tuh, biar di hadapan Ka'bah, biar di hadapan Ka'bah sembahyang, tapi niatnya itu menyembah Ka'bah, sujud lawan batu bata Ka'bah, murtad kada? Murtad. Lalu kaya apa jar sidin, amun urang sujud, pikirannya itu lain Allah. Anu, waktu sujud kepada Allah nih, dahi ini sujud kepada Allah, hati kaganangan pahumaan, sujud ke pahumaan kah artinya? Ha? Hati ke panurihan, berarti sujud lawan panurihan kah? Ayo. Apalagi sujud ke bebinian, ayo. Ha? Haratan sujud kaganangan bebinian. Malam besok aku bejanji bukber. Ayo. Nah, tahu pada katahuan jua. Baurusan tu nang katahuan tu. Nah. Dan keduanya bahwa berhadap engkau dengan hatimu atas Allah Ta'ala. Dan ketiganya bahwa adalah engkau yang khusyuk lagi menghinakan diri. Karena sekira jangan sampai tadi memberi supan kita. Ini dilihat Allah Ta'ala hati nih. Jangankan Allah Ta'ala, wali aja tahu hati kita. Jadi di zaman Syekhuna Khalil Bangkalan itu, sidin masih halus Syekhuna Khalil nih. Dan tiba-tiba waktu sidin dimasukkan ke punduk, ini Syekhuna Khalil ini wali mulai lagi halus. Waktu sidin dimasukkan ke punduk, ada seorang ustadz di pesantren tu jadi imam. Waktu jadi imam sembahyang, tatawa Syekhuna Khalil, tatawa. Jadi begitu tuntung salam, sarik ai si ustadz nih. Dimamayai Syekhuna Khalil, "Napa ikam sembahyang begaya? Napa ikam sembahyang begaya? Tatawa-tawa kada boleh." Ujar Syekhuna Khalil, urangnya polos saja lagi halus. Kaya pun kada tatawa, jar Syekhuna Khalil. Ulun malihat di hati pian hibak lawan wadai. Nah, jadi waktu rupanya si ustadz ini waktu sembahyang kaganangan wadai balum tamakan. Nah, kaganangan wadai balum dimakan. Kalau dihurung samut, kalau diambil urang, kaganangan sampai waktu sembahyang. Jangankan Allah Ta'ala, wali haja malihat. Artinya bila nangapa, birisakan dahulu. Misalnya handak makan wadai, makan wadai dahulu hanyar sembahyang. Sakira sembahyang itu jangan lagi mamikirakan nang lain. Nah, itu kesempurnaan mahadap kiblat. Dan ketiganya bahwa adalah engkau yang khusyuk lagi menghinakan diri. Dan adapun niat, maka kesempurnaannya di dalam tiga perkara. Pertamanya, bahwa engkau ketahui apa jua sembahyang yang engkau sembahyangkan akan dia. Ini ngarannya ta'arud. Mana ya lah? Apa, ta'yin kah? Tahu sembahyangnya nih. Ta'yin menentuakan, ta'yin ngarannya, ta'yin. Sembahyang zuhur kah, asar kah, maghrib kah, isya tu takyin ngarannya. Nah. Dan keduanya bahwa engkau ketahui bahwasanya engkau itu berdiri antara hadapan Allah Ta'ala. Sadar artinya, sadar. Ni aku ni nah sembahyang nang mahadap Allah. Jadi sebenarnya itu niat itu memang itu sadar. Bukan aku sembahyang fardu maghrib, tapi di muntung haja, pikiran maka lalau. Nah, jadi kesempurnaan niat itu kita sadar, kita ingat, aku ni sembahyang mahadap Allah. Gitu. Sadar tu nah. Artinya bila sudah sadar kaitu, nya kada perlu lagi nang, sebenarnya kada perlu lagi usalli sunnat tarawih, kada perlu lagi. Tarawih tu kunik banar tu. Salam badiri, salam badiri, kunik banar inya. Karena inya sadar, inya ini nah, sembahyang mahadap Tuhan, sembahyang tarawih ngarannya. Jadi begitu badiri, Allahu Akbar. Biar kada bausalian, kada papa. Usalli itu mambantui narai, mambantui sakira kita ini sadar, nyaman mahadirakan kasadaran itu. Nah, itu. Jadi usalli itu fungsinya sakira kita ini nyaman mahadirakan kasadaran diri, aku ni mahadap Allah. Nah, nitu. Padahal ia memandang akan dikau. Jadi, kesempurnaan niat nang kedua, bahwa engkau ketahui bahwasanya engkau itu berdiri antara hadapan Allah, dan padahal ia memandang akan dikau, maka berdiri engkau dengan haibah. Bukan hibat, haibah. Ada kayapa? Kada, kalau kita handak membayangkan artinya haibat tu ya haibah, haibah tu nah takutan. Kita batamuan lawan guru nang begitu kita segani, kita hormati, asa manggetar-getar. An, kayapa? Tu hanyar guru haja. Kaya guru di Gampa tu haibahnya luar biasa, haibahnya luar biasa. Jadi kami-kami ni nang tuhuk bergaul lawan sidin, kalau ketika nang dipanggil sidin, bahadapan lawan sidin, paribasanya bila kada sidin mamandiri dahulu, hanyar bapandir. Nah, kalau Imam Syafi'i, ujar nang murid, Imam Muzani, aku di hadapan Imam Syafi'i itu managuk banyu haja kada wani. Mon. Ketika belajar tu mambuka kitab haja nah kada wani aku nang krok, krok, krok. Kalu-kalu kadangaran paguruan nang garisik kitab nitu. Wah, luar biasa. Haibahnya, haibah ini kada kawa dikahandaki, karena Allah Ta'ala nang memberi urang nang haibah nini. Kalau misalnya dikahandaki, lalu marangut-rangut di hadapan misalnya seorang guru, misalnya handak mencari haibah, haibah tu bahasa nu pangaruh atau wibawa. Nah, jadi si guru ni sakira bahaibah, sakira bawibawa di hadapan murid, marangut-rangut, misalnya. Mananam piling ke murid, misalnya. Manyariki lawan murid, dikit-dikit murid dihukum, misalnya. Itu kada haibah nitu. Murid takutan nitu. Takutan tu napa bedanya lawan haibah? Ha? Kalau takutan tu bisa di hadapan haja, tapi di belakang mamandir. Aku ja kada katuju lalu lawan sini. Ya. Nah, mamandir, manguya, manyambati. Tapi kalau haibah itu di hadapan sidin kita takut, di belakang sidin kita hormat. Nah, kita menceritakan betapa berpengaruhnya sidin lawan kakawanan. Aku tadi dipanggil guru, uma aku menggetar-getar di hadapan sidin. Nah, itu. Aku tadi dicangangi sidin, aku tadi. Nah, itu haibah, guru tu punya haibah. Kada kawa dikehendaki, itu Allah nang ampunnya. Cuma ada pang amalannya. Nah, amalannya nang han bagi nang taga, tapi Allah Ta'ala jua pang lah memberi itu. Allah Ta'ala jua memberi, cuma amun urang maamalakan, tapi ikhlas maamalakannya tu artinya sara Allah Ta'ala haja. Nah, amalannya tu ya dzal jalali wal ikram. Wahai zat yang mempunyai kebesaran, yang mempunyai kemuliaan. Jalal tu kan kebesaran nang membuat kita haibah, takut lawan Tuhan. Nah, itu dibaca itu 100 kali saban hari. Ujar Guru Sekumpul, urang nang membaca ya dzal jalali wal ikram 100 kali saban hari, maka akan diberi Allah haibah, wibawa, dan kekayaan. Sugih dan berwibawa. Nah, itu artinya tuh. Ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram saban hari. 100 kali haja, tapi saban hari istiqomah. Itu bila handak haibah tuh, jangan nang dicari-cari, merongot depan murid. Inilah. Nah, menyariki sedikit murid ini, hantam, sikat misalnya. Dan ketiganya, bahwa engkau ketahui bahwasanya Allah Ta'ala mengetahui akan barang yang di dalam hatimu, maka kosongkan olehmu akan dia daripada segala pekerjaan dunia. An itu kesempurnaan niat, bujur-bujur kita bafokus. Napa nang kita niatkan itu nang kita gawi. Kan ni ujung niat apa? Lillah, karena Allah. Samuaan arahkan kepada Allah. Pikiran kita arahkan kepada Allah. Gerak-gerik kita untuk Allah. Bacaan kita untuk Allah. Samuaan karena Allah. Nah, seandainya kita kada kawa mulai awal, nah, paling tidak kaina bila kita kawa bulikakan pulang. Wajar aja kita manusia nih. Dan artinya kita ingat kita ini menghadap Allah, nah. Jadi hati ini bujur-bujur diusahakan hanya Allah nang kita ingat. Ketika kita membaca Quran, kita bayangakan seakan-akan Allah nang memandiri kita. Atau kita bepandiran lawan Allah, terserah aja dahulu, tergantung makam kita sampai nang mana. Di saat kita lalai pang, kembalikan lawan Allah di saat kita kawa ingat. Ketika kita misalnya kagenangan lawan pahumaan, panurihan, sekian menit, ingat, "Uy, aku niatan sembahyang nang mahadap Allah Ta'ala," nah, ingatakan Allah pulang. Kalau seandainya kada ingat-ingat jua Allah Ta'ala, paling tidak ujar guru, ujar guru di Barabai, Ayahanda Guru Bakhit, beliau mengatakan, paling tidak ingat Allah Ta'ala huwal awwal wal akhiru barang. Di awal, di akhir, itu barang. Waktu kita takbir, ingat lawan Allah. Nah, handak salam, ingatakan apa-apa nang kuingat dalam sembahyang tadi, itu samuaan Allah nang maingatakan. Nah, itu. Dan adapun takbiratul ihram, maka kesempurnaannya itu di dalam tiga perkara. Pertamanya, bahwa takbir engkau dengan takbir yang sah lagi jazam. Takbir nang satu, Allahu Akbar. Jangan diganti-ganti. Allahu A'zam. Jangan diganti-ganti, walaupun artinya sama. Nah, atau dibalik, Akbar Allah misalnya. Jangan juga, dengan takbir yang sah. Dan menurut Imam An-Nawawi, Takbiratul ihram itu barisnya, madnya itu hanya dua harakat satu alif. Allahu Akbar. Nah, tapi Imam Rafi'i boleh memanjangkan itu mad dalam takbir sampai anam harakat atau tiga alif. Nah, ini nang banyak kita pakai. Allahu Akbar. Nah, kanapa Imam Nawawi beliau mengatakan takbir itu hanya Allahu Akbar, mad tabi'i kan? Satu alif, dua harakat, Allahu Akbar. Nah, karena itu sebenarnya cukup untuk memasukkan niat itu. Nang maulah kada cukup itu ketika niat kita pandirakan pulang, kita bahasaakan pulang dengan bahasa hati, kita pandir pulang. Mana cukup Allahu Akbar memuat aku sembahyang. Kan Allahu Akbar berapa detik paling-paling? Allahu Akbar berapa detik? Coba amun dipandir di hati, aku sembahyang fardu magrib tiga rakaat, mangikut imam, mahadap kiblat karena Allah Ta'ala, mana cukup? Nah, kada cukup kalau dipandir. Karena itu niat itu jangan dipandir. Cukup diingat atau diganang haja. Kada usah dipandir, diingat aja, diganang aja. Diganang, diingat. Jadi di situlah fungsinya ulama-ulama fikih mazhab kita Syafi'i mensunnahkan usalli. Jadi usalli itu disunnahkan oleh para imam-imam kita, wabil khusus imam mazhab kita Syafi'i, sakira bausalli. Nah, napa fungsinya, napa gunanya? Sakira dengan kita bausalli itu, kita nyaman mangganang niat. Bukan mengucapkannya lagi di dalam hati. Sudah diucapakan di muntung, aku sembahyang fardu magrib tiga rakaat mangikut imam karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Jadi waktu Allahu Akbar tuh pikiran kita kaganangan nang baru saja kita ucapkan lawan muntung tadi. Nah, itu. Atau misalnya kita tulis di papan tulis, misalnya latihan nih, aku sembahyang fardu magrib, latihan misalnya handak latihan, sembahyang fardu zuhur ampat rakaat mahadap kiblat karena Allah Ta'ala. Baca dahulu nitu sebelum takbir. Begitu takbir, cangangi haja tulisan tuh. Iya jua nang kaya itu tuh. Cangangi haja lagi. Sah haja tuh. Sebab kalau kita mengucapkan dengan hati pulang Allahu Akbar tuh, waktu Allahu Akbar tuh, hati baucap aku sembahyang fardu magrib misalnya. Nah, di situ biasanya masuk was-was. Masuk was-was asa kada pas, asa kada kana. Nah, jadi bagi urang-urang nang pawaswisan lah, jangan dilihatakan itu. Kita maras mah ada urang nang daripada waswisnya tuh, kasihan sidin. Mulai baudu haja sudah waswis. Baudu waswis. Sampai bausalli, usalli fardhal Allah, Allah. Timbul nang mulai awal masbuk jadinya. Bahkan ada nang bangat banar napa, mulai baimbai imam Allahu Akbar, inya di belakang Allah, Allah, Allah aja. Sampai imam salam masih Allah, Allah aja. Ada nitu manusianya. Kan maras banar tuh. Sampai imam tuntung masih Allah, asa depas. Ada manusianya nitu memberi maras. Daripada waswisnya tuh. Padahal solusinya nyaman itu, nyaman banar. Bila kita waswis lah, bila kita waswis, umpati mazhab di luar Syafi'i. Nah, seperti mazhab Imam Hanafi. Nah, artinya niat itu mulai rumah gin masuk. Inya nang qasdu syai muqtarinan bi fi'li itu mazhab kita Syafi'i. Nang ngaran niat tu mangkasad sesuatu besertaan dengan manggawinya. Berarti kita sembahyang. Allahu Akbar. Waktu di Akbar, waktu di Allahu Akbar tu kita masuk niatnya. Itu mahandaki, artinya aku ni sembahyang nah, mahandaki sembahyang. Iya sudah, bukan disambat sebenarnya. Kada perlu waswis. Nah, karena itu mazhab lain, mazhab lain itu mulai rumah gin sah niat sudah. Mazhab lain tu, aku ni ka langgar handak sembahyang juhur, maikut imam, juhur ampat. Nah, tulak ka langgar. Begitu sampai di langgar, Allahu Akbar, sah. Nah, karena itu bila urang nang pawaswisan itu ubatnya paling nyaman. Cuma kadang-kadang ya marasa kada yakin, kada sah. Paling nyaman nangapa? Baniat badahulu. Ni aku ni waswis nah. Baniat badahulu. Aku sembahyang di hati, suaraakan badahulu nah. Aku sembahyang fardu magrib tiga rakaat mangikut imam karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Biar kusung ha dahulu. Allahu Akbar tu biar kusung. Cuma bagi urang nang apa waswisan, dasar kada kawa mayakini nang ini, inya asa waswis saja, asa kada sah aja. Nah, padahal sah nitu. Sah. Jadi baniat badahulu haja nang pawaswisan tu. Jadi sebelum inya Allahu Akbar nitu baniat sudah. Aku sembahyang fardu subuh dua rakaat mangikut imam karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Biar kusung ha lagi. Umpat mazhab Hanafi saja. Dan di antara penganut Syafi'i pun maumpati itu bagi nang waswis. Nah, dan dianjurkan lagi. Bukan apa, dianjurakan. Sakira jangan waswis. Dan keduanya bahwa engkau angkatkan dua tanganmu berbetulan dua telingamu. Ini sunnah, tapi ini kan kita bicara kesempurnaan takbiratul ihram. Kalau wajibnya Allahu Akbar saja. Jadi ibarat urang nang ini, Allahu Akbar, sah haja, sah haja. Tapi kesempurnaannya tu mencakup nang wajibnya lawan nang sunnahnya. Nah, nang sunnahnya napa? Bahwa engkau angkatkan dua tanganmu berbetulan dua telingamu. Nah, kaya apa cara Rasulullah takbir? Katiga-tiganya ada riwayat. Ada tiga cara dan ketiga-tiganya itu ada riwayat daripada Rasulullah. Jadi kada usah kita menyalahakan, kada usah kita artinya maniwas urang. Ada riwayat. Cuma nang muktamad, nang diperpegangi oleh ulama Syafi'iyah adalah ketika maangkat takbir itu berbarengan dengan Allahu Akbar. Maangkat tangan, maangkat tangan itu berbarengan dengan Allah. Jadi waktu Allahu Akbar. Jadi mulai naik sampai turun ada isinya. Allahu Akbar. Nah, itu. Ada jua riwayat, ada jua riwayat naik tu kosong. Allahu Akbar. Jadi naik tu kosong. Allahu Akbar. Ada jua riwayat. Ada jua riwayat naik haja nang baisi. Allahu Akbar. Turun kosong. Ada jua. Tapi nang terbaik, nang artinya nang diperpegangi oleh mazhab kita, mazhab kita Syafi'iyah, itu adalah mengucap takbir itu diimbai dengan maangkat tangan. Mulai naik sampai turun. Nah, itu. Apa ini nah? Ya, berbarengan kalau jadi ini di sini. Nah, jadi ibu jari berbarengan lawan daun telinga. Ini ujung jari lawan telinga bagian atas. Nah, dibingkukakan, dibingkukakan kada nang kaya ini tuh. Dibingkukakan karena ini mahadap kiblat tangan-tangan nih. Kada nang kaya ini nih. Kada. Apalagi begenggam, Allahu Akbar ada. Ada jua nang bebulat, Allah, ada jua. Ada jua takbirnya bebulat. Ya, mazhab nang apakah itu tuh? Ini aja nah. Nah, ini Allahu Akbar. Nah, gitu. Ada jua nang beliwat, Allahu Akbar. Ada jua nang beliwat gitu tuh. Ada jua nang kada sampai, ada jua Allahu Akbar, ada jua. Yalah, nang kada sampai. Cuma sah aja, kalau bicara sah tuh sah aja. Sah aja, karena maangkat takbir tuh sunat aja, nang wajib tuh Allahu Akbarnya. Itu rukun kauli. Cuma kalau bebaikan pang, tentu nang baik tu sesuai sunnah Nabi, gawian Nabi. Tapi amun seandainya ni antara nang liwat lawan nang kada sampai, mana baiknya? Baik nang liwat. Nah, misalnya, Allahu Akbar, liwat ka belakang. Lawan nang Allahu Akbar. Nah, baik nang liwat sama sekali. Ada aja semangatnya ya lah. Amun nang Allahu Akbar, pangulir banar nitu tuh. Nah. Dan ketiganya bahwa adalah hatimu hadir dengan Allah Ta'ala. Maka takbir engkau serta membesarkan Allah Ta'ala. Jadi waktu takbir itu diganang banar kebesaran Allah. Jangan mangganang-ganang nang lain. Di waktu nitu barang dahulu. Di awalnya barang dahulu. Kita bujur-bujur ingat dengan Allah. Arti membesarkan Allah tu napa? Bila Allah nang paling besar dalam pandangan hati kita, nang lain-lain tu kecil, nang lain-lain tu halus, ibarat ada jua halus. Nah, sesuatu yang ganal manutupi lawan nang halus, ya kalo? Itu arti tatutup, nang lain tu tatutup dengan kemahabesaran Allah. Amun nang lain timbul, berarti Allah Ta'ala tu kecil. Di muntung haja Allah Maha Besar, tapi waktu Allahu Akbar, kaganangan pahumaan, kaganangan panurihan, kaganangan jarum sabilah. Nah, kaganangan Allahu Akbar, kaganangan kurihingnya waktu bukber semalam. Nah. Dan adapun kesempurnaannya berdiri itu di dalam tiga perkara. Pertamanya, bahwa engkau jadikan pandang matamu pada tempat sujudmu. Nah, itu dah. Memang kesempurnaan mun masalah badiri haja, ini bagi nang mampu, bagi nang mampu badiri itu kan, bagi nang kada mampu baduduk, barapa ini bagi nang mampu. Ibarat nang mata ka mana kah? Boleh haja. Handak ka sini kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman, apalagi melihat cacak besaung. Ya Allah. Tapi kesempurnaannya bahwa engkau jadikan pandang matamu pada tempat sujudmu. Nah, jadi, dan itu lebih baik daripada bepajam. Mun bepajam ni lalau pikiran. Bepajam ni lalau nah. Tapi kalau kita fokus ke sujud, ke pandangan mata nih fokus ke tempat sujud, itu sangat membantu kita untuk khusyuk. Sangat membantu kita untuk khusyuk. Coba aja. Amun kita bapajam, pikiran ke mana-mana kah tarabang. Pikiran nah ke sana, ke sini, ke sini, macam-macam. Jadi lebih afdal mata tu babuncalak, pandangannya itu ke arah sujud, ke arah sujud. Nah, tapi amun cagaran bertambah rusak bila kada kawa, urang ini kada kawa fokus ke tempat sujud, matanya lalau ke sana kemari, apalagi nang beliliah tulisan di muka, kau takana nang sembahyang nih baju kaos tulisan I love you, bah, ya apa baca-baca tarus ai. Dan keduanya bahwa engkau jadikan hatimu serta Allah Ta'ala. Bila di saat kita kaingatan nang lain, lakasi bulikakan, itu haja sudah. Kada kawa pang kita ni nang full lawan Allah Ta'ala, kada kawa. Kita ni urang awam masih. Tapi bila di saat kita kaganangan, ih aku ni nah menyembah Allah, aku ni nah mahadap Allah. Nah itu lakasi bulikakan. Dan ketiganya bahwa jangan berpaling engkau ke kanan dan ke kiri. Walaupun kada batal amun anu sembahyang. Nah, ya misalnya ada bapak pun nang kada anu. Kada batal secara fikih. Secara fikih itu kada batal, manulih ke kanan ke kiri itu kada batal secara fikih. Tapi secara ilmu adab jauh dari kesempurnaan sembahyang itu. Dan adapun kesempurnaannya membaca Fatihah itu ada di dalam tiga perkara. Pertamanya bahwa engkau membaca Fatihah dengan bacaan yang sah, lagi dengan tartil, dan jangan lahan. Lahan tu tesalah. Jadi bujur-bujur membaca Fatihah tu belajar lawan guru. Hati-hati dalam Fatihah tu, bahasa Arab tu tatinggal tasydid bisa berubah makna. Beda huruf bisa berubah makna. Contoh, nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyak, jurang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyak itu apa? Iyak itu syu'a'us syams, cahaya matahari. Nah, jadi kalau urang membaca iyyaka na'budu, kalau dia tahu artinya bisa murtad. Iyyaka na'budu, iyak akan iyak, na'budu kami menyembah. Iyak tu napa? Cahaya matahari. Kita sambah matahari. Nah, iyak tu nang kada betasydid. Tapi kalau iyyaka na'budu, nah itu iyyaka na'budu tu damir munfasil, artinya iyyaka akan engkau, na'budu kami menyembah. Hati-hati. Ihdinas siratal mustaqim. Ada. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, ada jua orang. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, ada jua. Man. Jadi makmum-makmum di belakang tu kalau mencari imam tu panting bacaan Fatihahnya diperhatiakan. Bacaan Fatihahnya. Kalau bacaan surah-surahnya, kita kurang labih aja. Tapi kalau bacaan Fatihah ini rukun kauli pang, rukun kauli. Dan keduanya bahwa engkau baca akan dia dengan tafakkur dan engkau sungguhkan akan maknanya. Jadi panting kada tahu surah Sabbihis napa artinya, kada papa. Kada tahu surah Ara'aita artinya, kada apa-apa. Tapi nang panting banar kita mangatahui tentang makna daripada suratul Fatihah. Mangatahui barang. Mun kada tahu persis, kada apa-apa. Misalnya urang marasapi Bismillahirrahmanirrahim, dirasaakannya bujur bahwa inya ni kawa sembahyang ni nah dengan pertolongan Allah nang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Karena itu bismi kan, dengan Allah nang Maha Pengasih, Maha Penyayang, aku ni kawa sembahyang mahadap Sidin. Nah, imbah ini pang, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah. Artinya ini tambah syukur nih. Artinya dari sekian banyak hamba, dari sekian banyak makhluk, aku dipilih Sidin untuk mahadap Sidin. Aku diizinakan Sidin untuk artinya menyembah Sidin. Nah, berapa banyak urang-urang kafir nang kada tahu di Allah, ingkar lawan Allah. Ni aku dipilih Sidin nah, baiman lawan Sidin, manyambah Sidin. Ni nikmat nang besar, nang menuntut aku untuk bersyukur. Lalu, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, wah, mun nang kaya itu tuh sembahyang, asik, rame. Nah, biar ini dirasaakan ke diri nih misalnya nih. Ar-Rahmanir Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Nah, artinya lebih ditekankan lagi ke diri kasih sayang Tuhan ke saurang ini nah. Kasih sayang Tuhan ka saurang. Buktinya, muntungku kawa babacaan, kawa menyebut keagungan namanya, kebesaran sifatnya, bahkan membaca kalamnya. Dan ini semata-mata adalah rahmat kasih sayangnya. Ar-Rahmanir Rahim, Zat yang Maha Pengasih dan nang Maha Penyayang. Aku ni pang kanyataannya sudah nah, kanyataan kasih Sidin, kanyataan kasih sayang Sidin. Maliki yaumiddin. Nah, di situ tuh sakira timbul harap ngarannya. Nah, jadi mulai Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim itu harap raja ngarannya, raja harap. Harap, maharap kasih sayangnya, maharap anugerahnya, maharap cintanya. Sebuting sayap sudah kita ada, raja ngarannya. Nah, amun sebuting sayap haja, kada kawa tarabang burung tu. Nah, raja itu baganding lawan khauf. Raja itu baganding lawan khauf. Ada harap, ada takut. Amun talalu harap kena wani lawan Tuhan. Oh, Tuhan Maha Pengasih jua ha, Tuhan Maha Penyayang jua ha. Lalu akhirnya wani, marasa Tuhan tu talalu sayang lawan marasa saurang talalu disayangi Tuhan. Lalu akhirnya wani maksiat. Wani maksiat. Nang kaya murid jua nih, marasa dekat lawan guru, marasa patuh lawan guru si Kamtib misalnya. Ah, aku sesuruhan sidin jua, lalu akhirnya marasa dekat lawan peguruan, melanggar peraturan wani, keluar kada beizinan wani. Itu gambarannya jua bila kita talalu harap lawan Tuhan nih, ya nang kita wani maksiat tu. Nah, jadi sekira menyeimbangi, datang ayat selanjutnya, Maliki yaumiddin. Nah, yang merajai hari pembalasan. Ad-din ay yaumil jaza artinya hari pembalasan. Artinya apa-apa nang kugawi hari ini akan dibalas oleh Tuhanku nang Maha Membalas. Nah, di situ timbul takut, takut lawan Tuhan, kada wani macam-macam kita. Nah, sudah ditanamkan waktu sembahyang itu, sekira kita takutan lawan Allah Ta'ala nang Maha Membalas, nang Maha Raja di hari pembalasan. Bila gawianku baik, dibalas sidin dengan kebaikan. Bila gawianku kada baik, kaina sidin akan membalas keburukanku tadi. Nah, nitu. Takutan dengan Tuhan ini, Maliki yaumiddin. Nah, jadi bila sudah nitu dua tuh, di saat kita harap ada, takut ada. Amun harap haja ada, kaina bisa wani maksiat. Amun takutan haja ada, bisa putus asa. Jadi harus seimbang antara harap dan takut. Nah, harap dan takut itu sayap bagi urang beriman untuk terbang ke makam yang lebih tinggi. Nah, itu. Kemudian, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau kami menyembah. Ini syariat ini nih. Wa iyyaka nasta'in, dan akan Engkau kami minta pertolongan. Jadi syariat main, hakikat main. Artinya kita tuh kada memandang kita kawa beribadah, kita kawa sembahyang nang ini karena kemampuan kita. Tapi kita ini ditolong oleh Allah Ta'ala. Nasta'innya itu hakikat. Na'budu syariat, nasta'in hakikat. Nah, na'budu syariat artinya tetap ada kita. Tapi kita nang mana? Kita nasta'in, nang ditolong Tuhan. Jangan, siapa nang sembahyang? Allah Ta'ala. Ngajar. Murtad nitu. Ujung-ujungnya kada besembahyang lagi. Napa kada sembahyang? Allah Ta'ala. Urusan sembahyang kulir, urusan makan penggencangnya pada urang. Orang-orang betamat sembahyang tuh ini merasa jadi Allah Ta'ala pang sudah. Jangan diberi makani lagi, hiduplah tuh. Jangan diberi makani lagi. Urang bila makan, Allah Ta'ala kada makan apa? Allah lih nang makan. Jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, bila syariat lawan hakikat itu jalan, hanyar ihdinas siratal mustaqim, tetapkanlah kami pada jalan nang lurus. Ihdina itu artinya tetapkan. Amun ihdina, tunjuki kami tu, itu arti tarjamah aja. Nah, arti ihdina tu tetapkan kami pada jalan nang lurus. Jalan nang mana? Jalan nang lurus tu jalan nang seimbang antara syariat na'budu dan hakikat nasta'in. Nah, itu tu seimbang tu. Jalan antara syariat lawan hakikat itu disebut as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Nah, kaya apa mengenali sebenarnya? Kaya apa kita mengenali? Kita minta tetapkan jalan nang lurus. Jalan nang lurus tu kaya apa kita mengenalinya? Kaya apa kita pinandu ini jalan nang lurus? Ayat selanjutnya, siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan nang lurus itu adalah jalan orang-orang nang Engkau beri nikmat atas mereka. Jadi artinya napa? Kenali orang-orang nang berada di jalan nang lurus, niscaya engkau akan kenal mana itu jalan nang lurus. Nah, itu maksudnya. Jadi kaya kita, nah, kada kawa kita handak di jalan nang lurus, tapi kita kada tahu mana urang nang di jalan nang lurus. Nah, kenali urang-urang nang di jalan nang lurus. Ibarat mencari guru tu, cari guru nang bujur-bujur malajari kita untuk di jalan nang sesuai dengan sunnahnya Rasulullah, nang diajarkan Rasulullah. Nah, hanyar kita tahu. Kada kawa kita handak badadasan minta jalan nang lurus, tapi kita kada kenal siapa urang-urangnya nang di jalan nang lurus. Nang kaya fikih aja nah. Fikih ini macam-macam aliran nih. Aliran macam-macam aliran fikih nih. Tauhid iya jua. Tasawuf iya jua. Tapi kita kenali dahulu mana urang-urang nang di fikih nang lurus. Nah, ini untungnya ulama-ulama kita sudah mengatakan untuk masalah fikih nang diakui kebenarannya, nang kawa diperpegangi, bahkan kawa artinya diingkuti sampai hari kiamat, ampat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nah, itu kaji ha, asa kada keluar daripada nang ampat itu, selamat kita dalam masalah fikih, berada di jalan nang lurus dalam masalah fikih. Tapi amun kita di luar daripada nang ampat imam tadi, misalnya aliran fikih 12 imam, aliran fikih Syiah. Syiah itu fikihnya ada jua imamnya, ujar buhannya, pengakuan buhannya. Nah, tapi tu buhannya bedusta nih tu, ujar buhannya ini adalah fikihnya Imam Ja'far Shadiq, Muhammad Baqir sampai ke Rasulullah, ujar buhannya. Nah, di antara fikihnya urang-urang Syiah itu membolehkan kita untuk nikah mut'ah. Nikah dalam artian bersenang-senang di waktu nang ditentuakan. Jadi misalnya kita datang ke seorang pelacur. Nah, artinya ikam kunikahi tanpa perlu saksi, tanpa perlu wali, tanpa perlu wali, tanpa perlu saksi. Nah, ikam kunikahi samalaman nang ini. Wah, misalnya. Walaupun saksinya kadada, walinya kadada, nikah mut'ah. Sah nih tak? Ujar buhan fikih Syiah. Bah, mun ini dibulihakan, bah, nyaman banar nene. Bukber nikah satumat, ya Allah. Nah, iyalah. Jadi asal jangan keluar pada empat ini nah. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Kenali ajaran-ajaran imam nitu tuh, maka kita berada di jalan yang lurus dalam masalah fikih. Masalah tauhid, dua, Imam Abul Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, dua tak ini. Di luar pada nitu, misalnya tauhidnya Wahabi nang mengatakan Allah di langit, tauhidnya kaum Mujassimah nang mengatakan Allah tatu bebenda. Nah, macam-macam. Diumpatin itu sasat kita. Tauhidnya Imam Asy'ari, tauhidnya Imam Abu Mansur Maturidi, Allah Ta'ala tu kada bebenda, Allah Ta'ala tu kada betampat, kada di langit, kada di bumi, kada di kiri, kada di kanan. Nah, itu selamat kita. Amun bubuhan Wahabi meyakini tu pang Allah Ta'ala tu di langit, di arasy. Berarti Allah Ta'ala tu bahajat lawan arasy lah. Berarti sebelum arasy ada, Allah Ta'ala tu gegantungan ai lah gitu kah? Gentayangan leh Allah Ta'ala. Hah? Sebelum Allah menciptakan arasy di mana? Amun Allah Ta'ala wayahini di arasy, Allah tu di langit ketujuh, di atas arasy duduk besila. Berarti sebelum arasy ada, Allah Ta'ala napa, gentayangan leh? Nah, jadi jangan diumpati aliran-aliran nang di luar daripada nang badua nitu. Asy'ari, Maturidi. Allah Ta'ala kada betampat. Allah Ta'ala kada bahajat lawan makhluk nang Dia ciptakan. Itu yakinin itu. Untuk urusan tasawuf, nah, imam kita menggarisi artinya napa? Di antaranya Imam Junaid Baghdadi, Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir Jilani, Abul Hasan Syadzili, nah umpati haja. Nah, itu tarikat-tarikat nang sudah diakui, tarikat mu'tabar, seperti tarikat Qadiriyah, Syekh Abdul Qadir Jailani, tarikat Syadziliyah, Abul Hasan Syadzili, tarikat Alawiyah, Faqih Muqaddam, tarikat Idrisiyah, Ahmad bin Idris Al-Hasani. Umpati haja tarikat-tarikat nang sesuai dengan nang sudah digariskan oleh ulama-ulama kita. Asal jangan ujung-ujungnya bertarikat, ujung-ujungnya merendahkan orang lain, mahina orang lain, meremehkan orang lain. Ujung-ujungnya karena umpat bertarikat merasa ahli surga, lalu kada besembahyangan lagi. Nah, itu nyata sasat nyata. Amun nang kaya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, sidin sudah ma'rifat, malahan lebih kuat lagi amal ibadah sidin. Syekh Abdul Qadir Jailani itu 40 tahun sidin sembahyang subuh dengan wudu isya. Hah? Berarti sidin tu 40 tahun kada beguringan. 40 tahun sembahyang subuh dengan wudu sembahyang isya. Kaya sidin tu kita umpati, masa sasat. Urang semakin dekat lawan Tuhan, semakin ma'rifat lawan Tuhan, semakin giat baibadat, semakin kuat baibadat. Nah, itu. Nah, kemudian dan kesempurnaan ruku itu, nah, ya, mana tadi? Taruskah? Dan keduanya bahwa engkau baca dan tafakur dan engkau sungguhkan akan maknanya. Dan ketiganya bahwa engkau amalkan dengan barang yang engkau baca. Itu tadi amalan amaliyahnya tadi sudah dijelasakan amaliyahnya tadi. Dan adapun kesempurnaannya ruku itu di dalam tiga perkara. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.